Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv los qhia txog peb mus download lub app Snaptube yom. Lub app no mas yog xaiv coj los download nas thiab nkauj na. Mas lub app no nws xaiv yooj yooj yim xwb, thiab nws siv tau ntau yam na. Koj download YouTube los tau, Facebook los tau na, hauv TikTok los tau thiab na. Yog li no kuv thiaj li xav tias cia kuv muab coj los qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog kuv siv thiab yom. Thaum nej ib co kuj tsis muaj lub app no kuj download nas download nkauj tej nyuaj nyuaj na. Yog li ntawd, hnub no kuv muab lub app no coj los qhia kom sawv daws tau siv, sawv daws tau siv download nas download nkauj los kom yooj yim rau yus na. Yog li no peb mus yom. Lub app no mas hauv lub Play Store no nws tsis muaj na. Muaj tab sis mas nws tsis yog lub uas xaiv tau yooj yim ntawd yom. Yog li no peb tau mus lub Browse no thiab hauv Google xwb na mas nws thiaj tawm thiab thiaj yog lub tiag na. Ho lawv cov tsis txawj download no nws nkag hauv muaj ntau ntau lub thiab. Ntau Snaptube no ces nws tawm ntau ntau lub ces yus tsis paub yom. Ces yus mus download tau cov yuam kev na, cov tsis yog ntawd na. Lub app no mas koj download nas koj xav ua txoj nkauj los yeej tau na, thiab koj xav ua video los tau na yom. Ua pom plooj thiab pom khav nws muaj siv yom. Cov no peb sim qhaub pais na. Browser no na, mas kuv twb los download ib zaug, yog li no kuv mam thim rau peb sawv daws tau saib thiab mam qhia peb download na, kom peb sawv daws tau paub thiab thiaj paub na yom. Ib tsoom phooj ywg yom, nej txhob ua siab deb thiab, yog tias nej muaj tej lub app zoo siv los nej yuav tau qhia rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob kom peb tau siv tau xaiv, kom peb Hmoob vam meej xws li luag haiv neeg tshiab yam li mab li Suav na. Yog li no ntaus npe na, Snaptube. Kuv twb ntaus ces tawm kiag no yom. Ces nej pom li no ces nej ntaus raws kuv qab no ces nws yuav tawm na. Thaum yus qhov pais lawm ces nws muaj ntau ntau li no na. Muaj ntau ntau lub li no, yog tias koj tsis paub ces tej yuav yuam kev los kuj paub tsis tau na. Kuv los kuj tau yuam kev dhau los thiab na. Tab sis tom qab no mas nkag siab. Muaj ob peb lub no tab sis mas kav liam koj txhob quav ntsej yom, koj mus hauv lub yus toob kas na, koj mus saib os, kom lub muaj MP3 thiab MP4 no yom, nws lub thib ob no na. Mas nws thiaj yog lub uas yooj yim tshaj plaws rau yus thiab yus siv tsis nyuaj na. Thiab nws tuaj yeem uas xam maj mus download neem nyob rau hauv YouTube thiab Facebook thiab TikTok yom. Yog li no tiv qhaub pais. Thaum koj tau qhaub pais ces nws tawm download li no rau koj yom. Qhov lawv download tau no nws muaj ntau yam na. Lawv twb muab tso no yom, WhatsApp los, YouTube los, ntau ntau yam no na. Yog li no peb los tau tias download zoo li cas yom. Download, thaum koj tau tias download no nws yuav dhia li no rau koj. Nws yuav dhia kom txog 100. Thaum no koj swb hauv qab zog no ces nws yuav tawm ib qho tias download ntxiv yom. Tawm tias download. Yog li no hnub no kuv tsuas muab coj los qhia txog tias download lub app no nws yog mus rau lub twg, lub kheej twg download thiaj tau yom. Mas kuv ntshe kuv yuav tsis tau qhia hais tias peb mus download neem na yom, download neem thiab nkauj es yog yuav mus kiag li cas na yom. Yog no kuv kuj ho tsis xav mus hauv thiab yom, ces kuv muab coj los qhia txog qhov no xwb thiab. Seb puas tawm na. Rau qhov yus tiv teeb tau lawm ces nws yeej tawm na, yeej tawm rau tod ces koj cia li mus tau qhaub pais ces nws yeej tau lawm. Tej zaum kuv tsis qhia, tsis tau qhia txog qhov peb mus download, peb nkag kiag yom, mus download kiag hauv yom, rau qhov hais tias kuv los tsis muaj sij hawm thiab. Nim no kuv tsuas muab coj los qhia tias peb download lub app no peb download li cas xwb yom. Ces thaum peb download tas li no ces yuav tau na, tau xwb ces koj qaub pas ces nws yuav tawm ntau li no rau koj. Yog kuv muab qhia coj los xaus no yom, yog tias nej tsis nkag siab qhov twg los sau ntawv tuaj na, sau ntawv tuaj es mam rov qab qhia dua. Li no xwb na, mam sib ntsib dua lwm zaus.